صباح الخير الناس تفرجوا في كافيين الكل كالعاده انا ورمله اليوم مش قادمه لكم الماتينال. صباح الخير رمله. صباح الخير نجوى. صباح الخير عبيد تفرجوا فينا لاباس لاباس عايشه. لي روبريك دي جور لليوم معنا روبريك في كوتيديان مع شيماء شمام وعنا روبريك توريزم باش يكون حاضر معنا سياسيين عنابي عن جمعيه درب ولي زانفيتي دي جور نتاعنا اللي هما نور كعبي ولؤي زغيدي من الايسك كارتاج. صباح مرة أخرى في كافيين كما كنا نهار الخميس عنا روبريك توريزم. اليوم معنا سياسيين عنابي. صباح الخير سياسي. صباح النور. عن جمعية الدرب اللي ديجا أنت جيت بحذنا وحكينا شوية اونتر بارونتيز على التوريزم، واليوم باش نحكيو على coopération tuniso-allemande pour le tourisme dans la région de Bizerte, une région qui nous est très chère. Oui, alors ça fait longtemps من عام ناول بعد الثورة خدمنا مع الجيزات كوبيراسيون ألماند، خدمنا معهم على الكرينو بورتور في ولاية بنزرت. On a identifié quelques créneaux, بدينا بالأكواكولتور وتوا on va commencer le secteur du tourisme à Bizerte. Tourisme en fait nouveau produit. Quel genre de tourisme؟ أنا هو من أنواع السياحة اللي تحبوا خاطر نعرفوا راهو بنزرتية وجماعة بنزرت لكل ولاية بنزرت يخافوا برشا على بنزرت. Donc dès qu'on touche à Bizerte يخرجوا كلهم بعضهم. Donc je suppose que c'est un type de tourisme assez spécial. C'est vrai que c'est un type de tourisme assez cher qui préserve la nature, qui est adressé à deux publics. Étrangers et tunisiens, et qui rapporte beaucoup plus en termes de rentabilité, mais le tourisme classique. Le tourisme classique. Exactement. Alors, femme a des produits qui m'a le tourisme agro-industriel. كما لو توريزم لازمك تفسر كل اغرو لازمك تفسرهم هما شنو اغرو اندستريال سي كوا اكزاكتومون. نعطي مثلا في اللاجون دو بيزيرت في بحيره بنزرت عندنا مربيين نتاع قوقعيات سكون ابيل لي مول لي زويتر. بون احنا on peut proposer des visites donc avec bateau يدخل في اللاجون il visite ويشوف كيفاش المربي les étapes de production et il peut déguster, il peut passer en fait une journée في وسط اللاجون كيف عندنا des sites archéologiques donc on peut lui proposer également de la plongée, de la restauration style كيما نعرفوا في باريس باتو موش donc mais là avec tout un circuit في وسط اللاجون. Donc, c'est un exemple. C'est un exemple. Quand tu as les autres types de tourisme. Un autre exemple, le tourisme de plongée. Le tourisme de plongée. Donc, on a des sites formidables في بنزرت. On a des plongeurs professionnels. On propose aussi des sorties en mer. On propose aussi de créer de nouveaux créneaux à partir de la pêche traditionnelle. Avec le bahar اللي ما كان يعمل كان الصيد. On lui propose également, bien sûr, une fois adapté l'embarcation نتاعو une petite formation باش يخرج هو بيدو بالتوريست. باش يوريك كيفاش يصطاد وين يصطاد يعدي معاه نهار. Donc en fait, on essaie d'ouvrir la région de Bizerte selon les spécificités internes à la région. خاطر وقت اللي نقولوا بنزرت Benzert, c'est pratiquement 3 régions. Et voilà, justement, c'est là où je voulais en venir. خلينا نقعد تحكي لنا plus على بنزرت. بنزرت عندنا la colline, عندنا la forêt, عندنا la mer, وعندنا des villages historiques. Donc tout ça, on ne peut pas proposer un produit unique à la région de Bizerte. avec علاش on va partager la région en 3 sous-produits ou les 3 sous-régions. كنت تحكينا justement على الكوبيراسيون هذه تونيزو-ألمande concrètement شنو هي لا كوبيراسيون فاش شنو تمثل؟ Alors la coopération ما بين درب وما بين الجيزات a permis de mettre une méthodologie en place. Méthodologie axée sur le court terme. يعني au bout de 4-5 mois on est opérationnel. Alors la méthodologie, on met en place un expert tunisien avec un expert étranger. يجيو يعملوا نظرة على الريجيون une mission قبل ما نبداو ياخذوا toutes les études qui ont été faites ومن بعد يعطيونا leur analyse. Leur analyse, on ne va pas prendre ça pour argent comptant.
Ces analyses-là, on va les présenter dans un atelier avec 3 acteurs. Les acteurs principaux, les institutionnels, oui. les universitaires, l'ouzarat, chambre de commerce, etc. Les institutionnels. Les professionnels اللي هما concernés في السيكتور نتاعهم باش يقولوا لنا لا راهو هذه نجموا نعملوها هذه ما عملناهاش هذه اكسترا ونعطيهم النظره جديده. Troisièmement, les associations de tourisme et d'environnement. Les jeunes نتاعنا qu'est-ce qu'ils proposent, qu'est-ce qu'on leur propose. Donc une fois ناخذوا l'atelier من الاول كل مجموعه وحده ونخرجوا un peu leurs recommandations ou leurs limites, etc. Et peut-être le programme à mettre en place. Le secteur du tourisme, c'est l'amont, c'est l'aval, c'est les fournisseurs, etc. Donc, tous ces acteurs-là, on câble ma part. Est-ce que les propositions de l'un et l'autre, est-ce qu'ils ne sont pas contradictoires ou complémentaires? Une fois c'est bon, toutes les personnes concernées, toutes les structures concernées, j'ai le projet, concrètement, justement, la promotion du projet. Comment ça se fait? Je suppose que c'est un produit qui est aussi bien pour le touriste tunisien, ou bon, c'est plus facile d'y accéder. Et le touriste étranger, comment ça va se passer? L'information. Est-ce que vous allez travailler avec la promotion du tourisme Fitouns? Comment ça va être? En fait, un expert international, c'est quelqu'un qui est dans le domaine au niveau international. Donc, il publie dans des revues, dans des tours opérateurs, et l'information a dit qu'elle touche tout de suite. Par exemple, du premier coup d'œil. Il a remarqué et l'effet Benzart a un très grand visite sur les guides touristiques. Que ce soit destiné soit les Tunisiens, les J à Dinar ou Lanarine, Habichouf, etc. Quels sont les beaux sites, les restaurants, etc. Les pistes, la forêt, les mécanismes que j'ai vu. Aux touristes étrangers, donc plusieurs langues. Le produit n'est pas le même. Donc, il a tout de suite remarqué, on a un déficit de guide. Quand on a visité les hôtels... Il ne faut pas être un expert pour le savoir. Bien sûr, c'est l'œil direct. Quand on a un guide, on dit un guide pour l'archéologie, un guide pour la mer, un guide... Les hôteliers, on a remarqué, ils ont une très grande difficulté, les professionnels, à avoir ça des professionnels bien formés et à les retenir. La profession de la سياحة موسمية يخدم 4-5 أشهر من بعد مش يعمل من بعد 6 شهور هذاك comment يسيبوا من بعد عم جماعة القاه il l'a déjà formé c'est plus attractif le secteur pour les jeunes puisque يقول لك نخدم أنا 5 شهور من بعد نقعد قاعد comment faire. On a posé une vraie problématique le ministère pour trouver la solution. Chaque professionnel, une fois formé, on peut l'utiliser une année entière. Mais est-ce que justement les formations, une fois la formation a été faite, intégrée dans une structure déjà existante, ou alors vous allez créer des micro-projets pour ces jeunes-là qui vont être formés? Il y a 2 types. On a des structures existantes et qui souffrent. مثلا الناس الكل تعرف اللي فما une problématique نتاع les crédits pour les ateliers au niveau national موجوده. Donc on en parle. فما les nouveaux créneaux qu'on va créer et là il faut former des jeunes. On a une demande de jeunes, on a des projets qui attendent. Franchement, on a des projets qui attendent à être concrétisés et qu'il va falloir pousser et éliminer les obstacles. Et هذا دور المنظمات الاجتماعيه كما درب ولا جايزات, c'est essayer d'éliminer aussi les obstacles, d'imaginer que la région elle est différente de l'autre région et de proposer des solutions alternatives locales. D'après les قاعدين نفهموا فيه سياسيين اللي d'un côté فما احياء شويه le tourisme برشا disons le tourisme اللي هو في بنزرت نعرفوا بنزرت même si c'est un endroit magnifique mais pour des raisons multiples pendant des années كانت السياحه
presque inexistante. Si ce n'est des initiatives personnelles ou à l'abed ils connaissent l'endroit. Donc d'un côté, taillez choix le tourisme. D'un autre côté, création d'emplois. Est-ce que l'étude justement et que vous êtes en train d'établir, comme un certain nombre d'emplois que vous allez créer, un chiffre? Alors, la coopération entre DERB et GIZ, c'est plusieurs composantes. Les composantes, la ligne en fait, de crédit budgétaire qui est allouée concerne la création d'emplois pour les jeunes dans la région du Moyen-Orient et l'Afrique du Nord. Le but inavoué, mais le but à réaliser, c'est la création d'emplois. Le but dans tout ça هو خلق مواطن شغل et pérenniser زاد وقت اللي نقول لك انا مثلا نخدموا 5 شهور ما نسيبوا ما يساعدنيش. Il faut que نعطي اكزامبل مثلا في les Alpes l'agriculteur يولي guide touristique في الشتاء. Donc il faut imaginer des formules nouvelles pour vraiment il faut qu'il y ait de la collaboration entre tous les secteurs. وهنا ما نقولش tourisme برك le tourisme, l'agriculture, le tourisme, l'industrie, le tourisme, l'environnement. Donc tout ça, il faut avoir une nouvelle visibilité pour que ces gens-là qui sont très dynamiques, où on a des demandes. Je vais un exemple très simple. Le tourisme في بنزرت ماهوش développé. احنا في بنزرت on a plusieurs secteurs. L'un des secteurs à développer هو التوريزم. ماناش كيما توزر ولا الحمامات. Mais il a une valeur à ajouter في البرودوي ناسيونال في البرودوي ناسيونال في البرودوي ريجيونال. نجيو مثلا نشوفوا عندنا اوتيك عندنا محمية اشكل لا جيستيون نتاعهم اللي كلاميتوز معروفين au niveau international au niveau national مش معروفين. احنا on va proposer une nouvelle formule de gestion للوزارة نتاع الثقافة. Pourquoi ne pas intégrer des entreprises privées dans la gestion avec un cahier de charges qui respecte les monuments. يا خويا يعطيني كاي تشارج صعيب برشا مي دخلني معاك en tant que privé pour gérer une partie et faire la promotion le marketing de ce site. justement ردود الفعل اللي كانت justement par rapport à cette initiative là. Bon, c'est clair. En ce moment, quand on veut pousser un peu plus loin que le possible, les gens sont réticents. Il faut dire la vérité. يعني en plus يعني الإدارة توا التونسية تقول لك أنا le cadre législatif ما تبدلش. Donc يعني la vraie bataille franchement في تونس كلها dans tous les secteurs c'est que صارت ثورة mais les lois et les décrets et les arrêtés شادين وما تبدلوش. Donc le projet les études اللي قاعدين تقوموا بهم توا مع الجي زد combien de temps on peut parler de fruits justement في الاخر معناتها الاهداف نتاعها concrètement معناتها في الواقع كيفاش مسؤول. Le programme c'est 5 mois. C'est 5 mois. C'est 5 mois. Opérationnel au bout de 5 mois. On a déjà fait l'aquaculture, on a travaillé et là on est vraiment dans l'action. Pratique exemple simple qui peut toucher aussi le tourisme. Après-demain, on a une rencontre. On a une rencontre entre des acteurs à l'intérieur de la lagune, les pêcheurs traditionnels et les conchiliculteurs. Les conchiliculteurs, et il y a un conflit social, pour créer plus de valeur aux femmes, à des jeunes qui veulent rentrer dans la lagune. On ne peut pas faire rentrer dans la lagune sans gérer ce conflit social. C'est ce qu'on est en train de faire. C'est l'un des projets اللي هذوما الكونشيليكولتور يتحطوا في سوسيتي مع بعضهم une société mutuelle. C'était l'un des projets وتحطوا في société mutuelle. Donc وليت عندك un vis-à-vis توا une personnalité morale qui peut prendre des décisions membres séparés. Les pêcheurs traditionnels جمعناهم مع جمعية من مزرعة عبد الرحمن qui va essayer de dans ce dialogue-là. J'ai bien un coach, GIZ, et DERB, pour essayer, en même temps, l'institutionnel, le ministère de l'Agriculture, les universités, etc., pour que ce débat-là ne soit plus un débat contradictoire,
انت نحيت له انت فكيت له انت مي غانيون غانيون. Qu'est-ce que tu peux apporter à l'autre partie et que peut apporter l'autre partie. خاطر عندنا un grand projet عام جاي باش يبدا اللي هي dépollution de la lagune. Et là, qu'est-ce qu'on veut faire de cette lagune-là? Tourisme, aquaculture, etc., etc., industrie non polluante. Et ce projet-là doit sortir de la région. Merci beaucoup, Sine, et bonne continuation avec l'association Darb. On verra d'ici 5 mois chez Sir. Et yatikum saha. De ma part, je vous invite. On fait beaucoup d'actions. ماذا بينا زاد تخرجوا شويه من تونس تجوا حذانا ان شاء الله قاعدين نخرجوا قاعدين تونس قاعده تخرج من تونس. ميرسي بوكو سي ياسين. احنا نمشيو نتفرجوا على الفيتير اللي حضرته لنا شيماء شمام مع لب نزرت ونعاودوا نرجعوا تو سويت ابري انكور اون فوا مع شيماء شمام باش نشوفوا الفيتير نتاع في كوتيديان. تو سويت. سرفونا طيارة بن علي بن علي قتل السعودية. يلا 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 سرفونا يا طيارة بن علي قتل السعودية. شنو رايك في النصابه؟ والله صدقني كان مش هما ما عادش غالطين على حد شيء. فما الحوايج والبش معناها الزوالي ينجم يشري. كان مش هو ما عادش نجموا نشريه وما عادش نجموا نقضيه. تمشي البوتيك تلقى قطعه فما تروبه مش تاخذ المدام تلقاها 60 70 تجي لهنا بينما تاخذ 15000 ب 60000 اللي يحكي عليهم هو فهمت في بوتيك من هنا تنجم تاخذ تقضي بهم مثال نتاع تنجم تكسي المدام نتاع سيفيه كامله ولا شتي كامل من هنا. اي توا مثلا الكراهب يتقلقوا جراء النصب هذه الفوضوي. يشوفوا لهم حل البلديه ولا حاجه يشوفوا لهم حل معناها بقى لكون الناس الكل تخدم على الروح. انا واحد من الناس نفرح كي نرى العباد كي تخدم على الروح. تويك الحوانت متقلقه منكم؟ لا مش متقلقه منا بالعكس. اول بوتيك نعيطوا لك هذا عيطوا ها يا احمد اجا بالله لحظه ها علاش تو حكيت تحكي قدامي انا كلام وتحكي ما تحكي باش تحكي تو اختي والله قالوا لنا انتم تخدموا فينا وتجيبونا في الموفمون وتجيبونا في الخدمه وكذا وتحاولوا في الناس. لا اللي شكاو بينا ثم مشاكل غادي في لي زركات هذوك خاطينا احنا مانيش عاملين انا ما ضرنا حتى واحد. الحوانت الكل تخدم بالقدر كذا يحل الصباح صبوا عليه نقفوا مع البوتيك ما يطلعوش حتى مشكله ونخدموا على رواحنا. كلام حلو الناس الكل تخدم على رواحها ما ضرينا حتى واحد. انا ما تسكروا عليه من البيبان. لا ما نسكروش خلونا فيما مشيت بالعكس هو مطلع وبحذانا هو انا مطلع
هاو بالله يصورها مطلع مطلع ويخدم على روحه. حاجه شنو رايك ساعه في المنتوجات اللي تلقاها هنا في الطريق معناها رخيصه وباهيه رخيصه الحق اللي نلقوه هنا ما نلقوش في بقعه اخرى. عايش منها الزوال. الزوال الكل يعيش من هنا الكبير والصغير والطفل والطفله اللي يحب يكسي روحه يجي لهنا. حاج فاش تبيع؟ انا نبيع في اللبس التقليدي الجبه والفرمله والسروال العربي وجميع اللباس معناتها. حبيب اللوز يشري من عندك انت؟ والله انا حبيب اللوز معناتها كي خويا وتعاشرنا في الاسواق قداش من سنه 45 سنه وكنت تخدم في الاسواق قبل بما ان السوق ما عادش قبل والخدمه نقصت والعباد معناتها تقعد معناتها بالنهار كامل تعدي النهار كامل باش تبيع قطعه وقطعتين. اخترت باش نروح معناتها بكري. راضيين بالوضع ونخدموا على روحنا والعباد ما نخرجش نخدم. يجي في النورمال في الدول الاخرى يجيك مثلا مش يهز لك سلعه ما يهزش ليك يعطيك قيمه ماليه. احنا هنا يظل عنده مليون ولا 500 قاعد يخدم في المرام عنده شهرين ثلاثه يجي فوق يرجع كالعاده براس امك كي ما يخدموش كيك فين نمشي واحد نرجعوا نتصوروا. قول لي كان يعطيكم خطيه ماليه؟ امبوسيبل تحوق فيكم. خلصوا عليه خلصوا عاد ما يصيرش. شوفونا بقعه شوفونا حل شوفونا بقعه اخرى تنمشوا من هنا. قول لي انت هوني فاش تبيع؟ نبيع شويه جباب نخدم على روحي اما خير نخدم على روحي ونشد العيد يفكونا في سلعنا برشا عباد تضرت لاني عليه. زاد سامحني الناس مش قاعده تتعدى. ليه مش قاعده سكرتوا الكيس معناها؟ ليه احنا نجموا نجموا نحترموا العباد هكا تحترمنا العباد اما هما ما يحترموناش برشا عباد ما احترمناش عليهم. احنا الحكومه ما تحترمناش ياخذوا في الجعال علينا تو رسمك نسبه بالرسمي نسبه كيما هكا رسمي لي شيء انا رسمي لي 500,000 نخدم على روحي يجي هو معناها باش نعطيه انا 50,000 انا رسمي لي 50,000 هذيك. مازالت الرشوه تدور في البلاد في اي بلاصه عاون بلديه عاون حاكم اي بشر. وجودك هوني قد عندك ساعه ناصبون؟ نعمل فين لهنا نعمل فين. قد عمرك وقتها؟ عمري 12 سنه. معناها ما كملتش قرايتك؟ ما كملتش. علاش؟ والله ظروف. انت ويك ما تراش اللي كي تنصبوا هكا تقلقوا الكياس كيما نشوفوا؟ ايش باش نعملوا احنا كي ما نصبوش باش نعملوا؟ ايش باش نعملوا؟ قولي شنو هي الاقتراحات الاخرى تنجموا تعملوها؟ الاقتراحات عندنا برشا حاجات عندنا برشا حلول نجموا نعملوا لنا برشا حلول. كيما شنو؟ ما يصيرش اقترح هاي فرصه. كيما ثم عندنا البطحه نتاع شارع قرطاج مسيب هذيك. ايه؟ يعني ما نصبوش فيها هذيك. ما كومش ضد معناها كيما قال. ليه نحن ماناش ضد نحن ناس خبزستيه ناس خبزستيه ناكلوا مع الشعب انا باش نسرقوا نتاع العباد ما نجموش نسرقوا نتاع العباد. انا واحد من الناس ما عنديش كي ما نخدمش اليوم غدا كيفاش باش نسرقها باش تعدى عليك انت نسرق لك نتاعك ما تخليكش. ايه نعرف ما تخلينيش. هذا ما 4 دينار كنت اخذهم الحانوت 550 الكعبه ناخذهم ب 2200 ناخذهم الحانوت ب 2200 ومن عنده هو كي ناخذهم انا ناخذهم دينار. ما التجاره الموازيه تعرف اللي يضر الاقتصاد نتاع البلاد. انا اعطيني قرطلتي ما عادش عنب. انا شفت فيهم حاجه مساكن يسخفوا وقت اللي انت توا مثلا انتم ما تلوجوا الشباب يحب يخدم تلزوه انتم اللي باش يسرق باش يعمل حاجات خايبه هكا ولا لا؟ ما انتم تربيتوا عاد. لا سامحيني انت وقت اللي تصيبوا البلديه اللي يشتروا في جرتهم منهم واحد والقران طاح قدامي في الشكاره يجبد فيها طاح على ثنيه. انت زعما ريت بيه ما ريتوش حرام عليك. اما شوفوا لهم بلاصه يقدوا فيها وما تقعدوش كيك تحسروا فيهم كالفيران. صدقيني والله انا كنت عدل نجري في جرتهم خايفه. بلا منين يا حكومه برحمه والديك فاتوره هذه 128 دينار وانتم فن معناه ما قمتوش بالواجب نتاعنا فن باش نخلص فن صاحب زوج صغار ومتزوج وكاري فهمني يا نبيانك يا رب. Merci beaucoup Shaima. احنا نمشيو نتفرجوا directement على النيوز en français مع مهدي حواس ونرجعوا avec les invités du jour. اليوم باش نحكيو على لايسك كارتاج. À tout de suite après les news. صباح الخير مرة أخرى في كافيين على تونسنا. خلطنا الروبريك لانفيتي دو جور واليوم معنا نور الكعبي من لايسك كارتاج. صباح الخير نور، مرحبا بك. ميرسي اللي قبلت الانفيتاسيون نتاعنا وجيت بحثنا لتونس.
نور ما جاتش وحدها، جي معها لؤي زيدي من لايسيك كارتاج. صباح خير لؤي، مرحبا بك. يديك اكثر عايش. صباح الخير، مرحبا بكم. بعدين باش بور ميتر تو الموند دون لو بان اجا نفسروا اول حاجه سي كوا لايسيك. سوا شكون يبدا؟ نور. جو بونس كو نور بلي بريد. نرجع لك بعد شويه لؤي. AIESEC, AIESEC c'est une ONG internationale. Elle est présente dans 113 pays في العالم كل. Donc, qu'est-ce qui caractérise AIESEC? C'est qu'elle est entièrement gérée par des étudiants في العالم الكل. L'association, ou plutôt l'organisation non gouvernementale, elle تخدم sur deux volets. Le programme international d'échange de stages. En fait, نجيبوا des stagiaires يخدموا au sein d'entreprises ou d'associations tunisiennes. En même temps, on a des étudiants tunisiens. C'était le cas de l'OAI, puis je comme ça à l'expérience. Avant de parler de l'expérience, justement, donc, il y a un échange. Les structures, comment ça se passe? Est-ce que, comment ça serait, qui gère quoi? Comment ça se gère? Qui fait le noyau? هو بيدو نتاع لايسيك شكون شادو لورغانيزاسيون لو ان جي على باز كيفاش شكون شاددها وكيفاش كيفاش اللي ريبارتي في العالم اكزاكتومون. دونك فما ايسيك انترناسيونال وتحت ايسيك انترناسيونال تلقى دي كوميتي ناسيونو في كل بلاد فما ان كوميتي ناسيونال اللي هو بيدو تحته دي كوميتي لوكو. احنا aujourd'hui on représente AIESEC كارتاج اللي هي كوميتي لوكال في تونس parmi 8 كوميتي لوكو تحت AIESEC تونيزي. دونك كيفاش لو بروغرام دو ستاج هذا؟ احنا مثلا لو كوميتي لوكال نتاعنا يتعامل مع اي كوميتي لوكال في العالم اللي هو اولا يتلهي باش يلقى لي ستاج مثلا بارابور لو فلو سورتون تاع لي ستاجير يتلهي باش يلقى لي ستاج نتاع التوانسه غادي اللي زاكوي في اللوكال هذيك دونك يتلهي بالانتيغراسيون نتاعهم يتلهي بهم مثلا في لي ستاج بينيفولا كي سون با ريمونيري AIESEC بران ان شارج لو لوجمون دونك يلقى زاد لو لوجمون AIESEC زاد تنجم بران ان شارج الماكله والترونسبور دونك كيف il essaie de signer des conventions pour garantir le confort les stagiaires هذوكم aussi pour leur permettre de faire le stage à savoir élaborer tout l'agenda من وقت اللي يوصلوا للبلاد هذيك حتى لين يروحوا بعد. جوستومون نرجعوا توا للستاج اللي انت لؤي نرجع لك انت فين كان اخر ستاج وكومون سا سي باسي وشنو جوستومون سيتي اوتور دو كيل سوجي وكومون سا سي باسي اكزاكتومون عطيني انت شنو. فوالا انا عم ناول كملت القرايه معناتها في الصيف كملت العام قالوا لي AIESEC معناتها ما كنتش نعرف AIESEC جيت قالوا لي AIESEC راه تنجم تعمل معاه ستاج البر فهمتني. دخلت فما عندنا اون بلاتفورم تلقى فيها لي ستاج الكل معناتها اون بلاتفورم انترناسيونال لي ستاج الكل موجودين في العالم كامل. دخلت على البلاتفورم لوجت على الستاج اللي نحب عليه و ابليكيت الستاج هذاك معناتها فما اون بروسيدور معناتها الاوراق اللازمين وكل فهمتني وجيتي اكسبتي. الستاج هذا كان في لشبونة برتغال. مشيت معناتها صححنا الكونترا وكل ريت لي معناتها كيما كانت تحكي نور على معناتها الظروف نتاع الستاج كيفاش فري اكوموديشن معناتها ماكل ساكن وشارب بلاش وكل وزيد ترونسبور اون بارتي من ترونسبور خلصوها لي بون مش الكل. باش عملت في ستاج بالضبط مشيت خدمت مع اون اسوسياسيون اخرى معناتها مش تابعه لايسيك اما لايسيك هي لقات لي الستاج هذا. في الاسوسياسيون هذيا نقري صغار اونجلي فهمت. دونك انا ديجا قبل عملت تيست على الانجلي وانترفيو سكايب وكل نقري في صغار اونجلي معايا دي ستاجير اخرين من بلايص اخرين وكيلكو معناتها كيلكو تاش ادمنستراتيف في الاسوسياسيون مي سورتو لاكتيفيتي دو باز نقريو صغار اونجلي ونعملوا كيلكو ستادي تور معناتها يدوروا بينا نحوسوا في البلاد وكل معناتها مش خدمه معناتها ان كومول دانفورماسيون اون فادير ديكسبيريونس بروفيسيونيل معناتها جو ريبريزونت لا تونيزي انا هذيك الاخرين ريبريزونت لور بيي واضح. فوالا هذا هو وستاج مينيموم معناتها اللي قعدته انا هو شهر ونص 6 جمعات لازم تقعد هذيك في الستاج. اي بيان سور فما بون بعد نرجعوا لهذه جافي اون كيسيون بعد نرجعوا لها اما l'AIESEC aussi, c'est une philosophie. C'est avant tout, c'est une philosophie. Une manière de voir le monde un peu spécial. Surtout que, on parlera d'AIESEC Carthage.
On va focaliser sur justement à la ISEC Carthage. C'est un mode de vie en fait. Oui. C'est une culture. Et là, je dirais presque une secte. Une secte gentille. C'est pas une secte. C'est pas une secte, loin de là. C'est une philosophie. Oui, c'est une philosophie. En fait, Alech, déjà, ISEC, elle a été créée. Dans la période de la Deuxième Guerre mondiale, il y avait des représentants de différents pays. L'objectif était de promouvoir la paix. Donc, on va promouvoir la paix. Et j'ai des stagiaires, ils représentent bled, en même temps pour garantir l'ouverture sur l'aspect international, la tolérance. Donc, ils ont créé cette association-là. Et depuis, ça ne cesse de s'agrandir. Donc, l'objectif ou la vision d'ISEC, c'est la paix et l'accomplissement du potentiel humain. Mais, OK, on promouvoit la paix, certes, mais qui fait qu'on promouvoit la paix? Ils aiment une manière qui dure dans le temps. Qui fait qu'on peut garantir le développement des potentiels humains à travers le temps. Donc, c'est une solution permanente. Et il y a le leadership. Voilà, justement. Donc, voilà. Donc, c'est une usine de création de leaders, qui fait tout un cycle de formation. اللي هو في l'association, فما des cours, bien sûr, des cours de formation, des conférences nationales, des conférences internationales, les stages à l'étranger. Donc وهي أكثر من علاش أنت تقولي سيكت خاطر en fait tellement la cause elle nous réunit ou tellement نحبوا l'association. C'est une vie commune. تحس que les gens من l'ISEC في l'association, c'est une des associations déjà qui existe depuis 51 ans, Fitouns, des rares, où quand même une personne qui est passée par l'ISEC est une personne différente, on va dire. Je suis d'accord. Je suis d'accord. Donc dans ce sens-là, c'est pour ça qu'on a la comparaison avec une secte, mais c'est une secte très gentille. Oui, très gentille. Très gentille. Mais j'ai n'arrêté à l'ISEC Touns, l'ISEC Carthage. Quels sont vos projets? Et j'ai déjà parlé avec l'un d'entre vous. On va parler même d'université verte. Donc vous avez cette vision-là de justement travailler. Est-ce qu'on a les projets MTA Confitons? Quels sont vos projets? Quelles sont les conférences, les cycles de conférences que vous allez faire? اللي يحب نور ولا لؤي اللي يحب يتكلم يتكلم. تحكي على les projets pour نحكي على الفورماسيون. احكينا على les projets نتاعكم في Par rapport aux projets, en fait, comment ça se passe concrètement? نجيو في أول العام, on a recruté 70 personnes avec une base déjà d'anciens membres. وبعد نبداو كيما قلت لك on leur assure le cycle de formation, des formations en négociation, des formations généralement en soft skills, comment vendre les projets ISEC, معناها tout un cycle كامل. بعد les personnes هذوكم une fois il atteint un certain stade de formation, on les alloue à des projets qu'on a احنا préalablement planifiés. مثلا on a le projet هذاك نتاع l'IHEC verte. L'objectif نتاعي est de faire de l'IHEC la première université écologique في تونس et de conduire carrément un mouvement d'université verte في تونس. Donc on est dans la phase de sensibilisation, on essaie de travailler en collaboration avec l'IHEC pour promouvoir ça. Mais à part le projet هذا, on a un projet اسمه le portail de l'embauche. اللي هو le projet هذايا l'objectif نتاعو c'est justement présenter aux étudiants les opportunités de travail. كيفاش باش يصير في le palais des congrès le 19 et 20 avril. باش يجيو des entreprises qui vont avoir des stands, qui vont faire des workshops pour que les étudiants من الاول ils présentent les CV. وهذايا الكل il va être précédé par des sessions de formation على les CV, على les entretiens d'embauche, des simulations وكل شيء. Donc هذايا Mais c'est ouvert justement aux membres aux étudiants. À n'importe quel c'est ouvert aux étudiants. La cible نتاعنا c'est une organisation pour les jeunes, par les jeunes. L'objectif نتاعنا est d'impliquer le maximum d'étudiants dans ce cycle-là pour que les personnes هذوكم il ait une formation qui soit différenciée par rapport aux autres. Le plus en fait, le plus par rapport بالضبط. Donc on essaie باش نعملوا حاجات très spécifiques ou de cibler une audience bien précise, mais on a beaucoup d'événements, surtout par rapport à des conférences, les نعملوهم في l'IHEC qui visent la sensibilisation. Et on pense que c'est la base de tout agent de changement. Et l'objectif final de ISEC, c'est la création d'agents de changement. Et les hommes par la suite qui pourront faire de l'impact sur l'environnement. Donc avec ISEC qui est différent. Mais justement, les cycles de formation et les cycles de conférences, comme dans le futur proche, on ne pourra pas donner quand même pas sur une longue période.
Quels sont les sujets أنا هما المواضيع أكثر واحدين اللي qui vont être traités dans les conférences pour le cycle de formation. أنا كي بعد ما كملت ستاج نتاعي ريت لايسيك شنو هي لي زوبورتونيتي اللي تعطيهم لك جي ديسيدي دانتيغري ايسيك فهمتني جي انتيغري ايسيك في تونس وليت ممبر دخلت في سبتمبر جي باسي بار توت ان بروسيسوس معناتها بيان بلانيفيي بار لو بيرو اكزيكوتيف كل معناتها دي فورماسيون كل ويكاند ومن بعد جي يو لوبورتونيتي في لي فاكونس دو مارس معناتها الاخرانيين باش نمشي كونفيرونس انترناسيونال conférence internationale معروفة بالكدا معناتها مينا XLDS مينا سي ميدل ايست نورث افريكا موين اوريون لافريك دو نور و XLDS اكسشينج ليدرشيب ديفلوبمنت سيمينار معناتها toute une histoire فوالا نحكي معناتها في الكونفيرونس هذايا حكينا سورتو على البروغرام ديشانج دو ستاج ايسيك كومون معناتها نحسنوا في الكاليتي دي ستاج ونحسنوا في الكاليتي دي ستاجير معناتها بار لا سيليكسيون وكل وكومون معناتها تمشي تحكي مع لونتربريز باش تقنعها باش تعطيك ان جوب ديسكريبشن سبيسيفيه معناتها باش تاخذ ستاجير هذاك لو بروفيل وكل وحكينا زاد على ديفلوبمون ليدرشيب خاطر نعرفوا اللي مش كان تونس بركه حاجتها دي ليدر في العالم الكل لازمنا دي ليدر حكينا برشا عملنا اون سيسيون كي سي ايتالي سور 2 جور نحكيو على ليدرشيب معناتها كومون اتر ان بون ليدر وكل حكينا على لينوفاسيون عملنا معناتها قعدنا دي جروب معناتها كل واحد من بلاد خاطر في الكونفيرونس هذايا في 25 ديفيرونت ناسيوناليتي معناتها دي ديليغي دان بو بارتو دون لو موند عملنا دي بروجي معناتها انوفون وكل كي بوف توشي با سولمون البيي اللي تعيش فيه انت مي اوسي توت اون ريجيون فهمتني C'est ça à peu près la conférence. Dans l'avenir, c'est quoi comme j'ai parce qu'il y a des gens qui nous regardent, ils aimeraient bien, par exemple, assister à des conférences des étudiants. On parle de leadership, on parle d'innovation, on parle de beaucoup de choses, de formation. J'imagine que ça pourrait intéresser beaucoup de personnes. Déjà, l'objectif interne, c'est que l'Abed, mis à part, il assiste à nos conférences ou que انهم يخرجوا في البروغرام الى adhèrent au programme d'échange de stage de ISEC ويمشيوا يعملوا cette expérience de bénévolat ولا de stage professionnel برا. هذا هو البروجي اسمه en fait اسمه دير بروجيكت. l'objectif نتاعو سي دو باش نبعثوا 180 تونسي en stage à l'étranger. ولؤي ديجا هو يخدم فيه البروجي هذا دونك باش يكمل يحكي. فوالا دير بروجيكت هذا بدينا نخدموا فيه من فان ديسمبر. Notre objectif, كما قلت, c'est نبعثوا بين 150 و 200 étudiants تونس لبرا. علاش؟ خاطر معناتها كي تخرج ستاج لبرا معناتها بالرسمي تتبدل حياتك باش تشوف حاجات جدد لبرا باش ترجع بكولتور جديده que tu peux implémenter في تونس كي تدخل تخدم في اسوسياسيون في تونس ولا في انتربريز في تونس معناتها تتعلم برشا حاجات غاديك ترجع بهم لتونس. sur ta vie professionnelle et même ta vie personnelle خاطر باش تشوف حاجات اللي في تونس معناتها ما تركزش معاهم برشا في تونس باش تتعلمهم غاديك وترجع ترجع تحاول معناتها تتقدم بهم في تونس. عندنا دو تيب دو ستاج معناتها دو تيب دو ستاج نفر اللي نحن نسميهم جي سي دي بي وجي اي بي. جي سي دي بي هو دي ستاج بينيفولا معناتها تخدم ان فولونتير فهمتني. Les stages bénévolat, dans une thématique معينة. كما أنا مشيت thématique éducation par exemple. فما اللي مشيو thématique santé. فما اللي مشيو على l'environnement. Différentes thématiques. أنت وشنية معناتها على شنية ترتاح. فوالا. وتنجم تخدم معناتها stage professionnel معناتها تخدم dans une organisation. كي نقول organisation معناتها يا entreprise يا ONG فهمت. أما on te paye pas. Voilà, mais on te paye pas. Avec les stages bénévolats. On a les stages les stages professionnels. Les stages professionnels, c'est que tu as l'opportunité de faire dans une entreprise internationale. Tu développes tes soft skills. Tu développes الحاجات اللي تقراهم معناتها تمشي تطبقهم برا غاديك اما باش تطبقهم حسب طريقتهم هما كيفاش يعملوا. هذا لو بلوس خاطر
ترجع به لتونس سي سا لو بلوس باش تتعلم بالكدا. Comment par exemple شكونهم العباد هذوما les 180 comment ils vont être choisis ou par exemple il y a des gens les femmes باش نحكي لك باش نفسر لك بالضبط كيفاش. سامحني نسكت. نحن معناتها نمشيو نعملوا دي كامباني بور بروموفوار البروجي هذا نتاعنا نعرفوا به. نمشيو لي زونيفرسيتي نبدا كيما هكا معناتها نحكي على البروجي فوالا نعطيهم عباد مع لي زيتيديون يعمروا اوراق يحطونا فيهم الميل بتاعهم لوغ بريفيرونس وكل من بعد اون لي كونتاكت معناتها باش نفسروا لهم شنو هي ليتاب اللي من بعدها. ليتاب اللي من بعدها اللي لازم كل اتيديون يعمل انا ابيليتي تيست دونجلي كو سوا في لاميديس ولا في بريتش كانسل باغ اكزومبل فهمتني. كي جينا بالابيليتي تيست هذايا وجينا ان سي في اون انجلي حضر سي في اون انجلي والابيليتي تيست نتاعو نحن اون في اون سيليكسيون خاطر فما كيلكو بروفيل اللي معناتها نعرفوا بريالابلومون كي سورون با اكسبتي دونك يجينا بالسي في والابيليتي تيست اللي عداه بعد ما نعملوا سيليكسيون نعطيو لكل واحد معناتها نقولوا له عندك مانجر اللي هو من ليكيب نخدم فيها انا معناتها نحن اون ايكيب دو 10 بيرسون معناتها نقسموا ال 180 هذوما على 10 بيرسون هذوما يتلهاو بهم. كيفاش يتلهاو بهم؟ هو من بعد ما يجيب لابيليتي تيست السي في نتاعو يخلص 100000 100000 هذا لو سي اون فيز بور افوار لاكسي للبلاتفورم اللي حكيت لك عليها قبيليك بلاتفورم انترناسيونال اللي يلقى فيها لي ستاج بور افوار لاكسي هذا يخلص 100000 يدخل للبلاتفورم هذا نعاونوه باش يلقى ستاج نلوجوا معاه نوريه كيفاش تستعمل بلاتفورم نلوجوا معاه ستاج يلقى ستاج اون كونتاكت العباد اللي هبطوا معناتها ستاج هذاك الجوب ديسكريبشن تاع ستاج الكل هبطوه على السيستم على البلاتفورم هذايا اون لي كونتاكت وكما حكيت لك قبيله انا نصحوا معاهم كونترا وكل فهمتني. On est un peu pressé par le temps. Je vais vous laisser le mot de la fin. Chacun qui تحبوا نبداو بيك نور. Si tu as quelque chose à rajouter par rapport à tout ça, en fait, juste, c'est dans les deux sens. Donc, en même temps, on va avoir 80 stagiaires qui vont arriver en Tunisie. S'il y a des associations qui veulent accueillir des bénévoles en collaboration avec des membres ISEC, ils nous contactent. Sinon, on aura besoin d'effectifs pour les 80 stagiaires. Donc, on encourage toute personne ou tout étudiant de partir en stage avec ISEC. C'est une expérience formidable. Ou d'intégrer ISEC par la suite. Mais c'est une opportunité qui se présente ou c'est à saisir. C'est clair. Donc, بالحق وسورتو ايسيك كارتاج الحق انا سي ما تروزيام اني ايسيك سي ما تروزيام اني ايسيك وبالحق سي اون ايكول دو في تو سامبلومون لا سي كلير سي اون ايكول دو في. نحب نقول وين نحب نزيد ناكد على لابيل اللي عملته نور لي اسوسياسيون خاطر تونس كما تخرج في دي زيتيديون قاعدين نستقبلوا في دي زيتيديون قاعدين يجونا من برا وعندنا دي بروجي دونك ماذا بينا معناتها شكون لي اسوسياسيون اللي عندهم مانك ديفيكتيف ولا لي زونتربريز ولا حاجه ينجموا يستقبلوا دي ستاجير اللي جايين من البر. حاجه اخرى بالرسمي انا بعد خرجت في الصيف معناتها بالرسمي فما ان ديفلوبمون بيرسونيل صار وقاعد نحس فيه توا كو سوا في قرايتي كو سوا الستاج اللي عملته السنه مع ديرنييرمون معناتها دونك ان بلوس انورم زاد دونك بالرسمي جونكوراج اي عبد معناتها اي جون اتيديون علاش لا يخرج ستاج خاطر ابريتو في مصلحته اللي هو زيد لي ستاج ايسيك سون ريكونو معناتها سور لو بلان انترناسيونال نهار اخر كي يبدا عندك ستاج عامله مع ايسيك حتى باش تخدم دون اون انتربريز انترناسيونال سا سون بوا معناتها مستعرفين به بالكدا دونك بوركوا با نو كونتاكت Voilà. L'appel est lancé en tous les cas. Merci beaucoup Louaï, merci beaucoup Nour. L'appel est lancé. En tous les cas, si vous voulez plus d'informations, le contact نتاع l'ISEC تلقاوه sur en bas de l'écran. احنا نكونوا هكا كملنا l'émission نتاعنا نتاع اليوم. نتلاقاو ان شاء الله غدوه فرد وقت فرد بقعه. Très bonne journée à tous et à demain.